Les voitures passent sous la visière énorme des toitures. Dans cette rue étrange où je monte en rêvant. C'est l'Espagne enfin. Je sais bien qu'au-devant, celui qui sera son poète, l'Espagne, avait mandé sa grâce à travers la montagne, qu'elle avait détaché vers lui quelques splendeurs, vieux clocher chambellan, moulin ambassadeur, chargé de l'accueillir au seuil de la Biscaye, d'un peu de majesté, de morgue et d'antiquaille. Je sais bien qu'au-devant de lui qui venait, elle avait envoyé le soleil, le genêt, le vent du sud chantant son grand air de bravoure, que déjà cette reine, aux portes des Cibourgs, avait fait de sa part saluer cet enfant, par un vieux mendiant de rouge se coiffant. Mais c'était Hernani, noir village, je t'aime, qu'elle avait décidé de l'attendre elle-même. Et tous les murs étaient pavoisés de haillons, depuis qu'on parcourait les âpres régions. Pour la première fois, le convoi faisait halte. De sorte que ce fut vraiment, je m'exalte, je parle seul tour, je ris. Ce fut ici que la rencontre eut lieu. Noir village, merci. Tout à l'heure, en passant, on me montrait une île. J'ai dit au batelier, ta barque est inutile. Que peut me faire à moi sur quel bout de terrain un haro se rencontre avec un mazarin? Je veux voir Hernani. C'est là qu'entre les poutres, d'une rue où l'on boit le sombre vin des outres, sous une longue bande étroite d'indigo, se rencontra l'Espagne avec Victor Hugo. Je suis un pèlerin, je viens pour qu'on me montre le véritable endroit de la grande rencontre, et non pas je ne sais quelle île des faisans. Le siècle, cette année, a de nouveau 2 ans. Oh, rapide frisson des âmes enfantines, aussitôt qu'il le vu, l'enfant des feuillantines, l'orgueil silencieux qui ronge ses maisons, et leur sort sur la face en énorme blason. Ces fers forgés, ces bois sculptés, ces hommes pâles, qui sur de pauvres seuils se drapent dans les châles, les caprices pointus de ce pavé grimpant, sous le balcon qui bombe et la loque qui pend, aussitôt qu'il eut vu ce clocher à grillage, où les cloches ont l'air d'oiseaux de bronze en cage. Aussitôt que, passant la poterne, il eut vu les longs veloutements de ce vallon perdu, ces chênes bataillés d'une façon si drôle qu'ils ont la grosse tête à perruque du saule. Ces fermes rabattant sur leurs murs des volets, d'où le piment retombe en double chapelet, ces gazons toujours quelques poulains se vautrent, ces toits dont un côté descend plus bas que l'autre. Aussitôt qu'il eut vu marcher dans les sentiers des joueurs de pelote et des contrebandiers, sous les arbres trapus tout entircés de lierre, rire des muletiers avec des sandalières, des filles aux pieds nus, de leurs orteils vibrants, caresser à rebrousse-écume les torrents, des prêtres bruns mêlés des ombres de soutanes, au tronc décortiqué et pâle des platanes. Des mules 3 par 3 traînaient ces grands berceaux, dont la toile au soleil tremble sur 2 arceaux. La broussaille dressait son piège qui chuchote, les moulins avoir l'air d'attendre Don Quichotte. Et les maïs bougeaient leurs barbes et leurs plumets, et les feux s'allumaient soudain sur les sommets, et le linge séchait à travers les campagnes. Il fut plus espagnol que toutes les Espagnes. Il a reçu le coup de soleil, c'est fini. Quand sa mère aura peur, plus loin que Hernani, il rira. Les buissons s'embusquent la haine, elle le connaît trop, la maman vendéenne. Elle dit à son fils, « Rentrez la tête un peu, mais une vitre éclate, on vient de faire feu. » « C'est gentil, l'ennemi qui m'envoie une bille, » dit l'enfant. Car ce brave aux longs cheveux de fille est déjà tellement du pays où l'on est qu'il a mis du panache à son petit bonnet.